epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis. Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Ran annim ngenikemi meinisin, pwipwich mi nonnom won ei radio station non ei ran ikenai. Sia kinisou ngeni Kot, pwan mwareiti Kot ren ei fansoun sipwe ne pwan chufengen. Iwe, mi wor nimu ika wonu kapas eis sipwe achocho ngeni ne ponueni. Mi wor eu ika ru kapas eis usun nge a fen pwan chok niwin. Nge ina sipwe ne nengeni ifa usun ach kolong non ach fansoun. Kapas eis nampa 1. Me mwen ena kapas eis nampa 1 sipwe akkom iotek. Maing Kot Semem non nang, sipwe mwareiti kinisou ngonuk ren manau pochokun. Sipwe chok epwe omusano ach tipis pwe sipwe tongeni nimenimoch fan mesem, pun om kapas epwe pwan tongeni nimenimoch a tou ngenikich chon rongorong, pwan ngeni ekkei chon afanafana ika ei chon osukuna ei kapas, pwe sipwe nimenimoch fan mesem o feioch non en, non itom Jises a tingor kinisou chapur. Amen. Now, kapas eis nampa 1 era, met upwe fori pwe upwe ani ewe manau esemuch? Met upwe fori pwe upwe ani ewe manau esemuch? Ei kapas eis mi pwan feito seni pwisin, chechemeni Nikotimus, nupwen ar we churi Jises nepwin, pwan ewe at mi wou. Nikotimus e ereni Jises, met ngang upwe ani ewe manau esemuch? Ika pwe ifa usun ai upwe ani ewe manau esemuch? Iwe Jises a apasa ngeni epwe upsefan. Iwe Jises a ponueni ngeni pwan Nikotimus, kopwe upsefan ren konik pwan ren ewe Ngun mi Fel. Ina usun ena manau esemuch, pwan Matthew sopun, ika non chok pwan ena New Testament e kapas usun ewe anuon e feito ren Jises e pwan ereni, met ngang upwe fori pun upwe ani ewe manau esemuch? Ren Jises a apasa, ika ka fori ekkewe annuk meinisin, iwe a era epwe u, iwe eu chok nusun a apasa, kopwe fangeno om kotufich meinisin ngeni ekkewe ir mi osupwang. Iwe, ei kapas eis, eu kapas eis Testamen Nom ir mi chok pwan songen wit, pwan torikich meinisin ikenai. Nge mi och sipwe anneani fitu wokisin pwe pwan pwisin emweni ei kapas eis. Non Taitus sopun 1 wokisin 2 a apasa. Taitus sopun 1 wokisin 2 a apasa, ei afanafan mi ennet a anongonong won ewe epinukunuk annim ren manau esemuch. Kot ewe ese kapas chofona, a fen pwon ngenikich ei manau esemuch seni chok nom. Iwe iei pwon Kot a pwan pwisin pwonei non Noun we Jises Kraist pwe epwe tinato pun ion ir mi nuki repwe kuna manau non John 3:16. Sia sinei, Jon sopun 3 wokisin 16. Kot a tinato Noun we Anaemon Jises Kraist pun epwe mano, o ion mi nuku i repwe kuna manau. Iwe, mi pwan wor non Rom sopun, kan fitu wokisin, Rom sopun 6. Rom sopun 6 wokisin 23. Rom sopun 6 wokisin 23. A apasa, Nesor. Esor 23, esor 23, no ra. Jon sopun 6 wokisin 23. Esor, Rom. Rom. Esor non nei Chuukese Bible. Oiei. Era, iei omusano era, pwe niwinin tipis mano. Nge an Kot ewe niffang ewe manau esemuch ren ach chufengen me Jises Kraist ach Samon. Iwe sipwe sinei pwe niwinin tipis, Katolik ra apasa, ewe niwinin tipis, ewe tipisin achocho seni Atam me If, iwe kich sipwe meinisin sipwe mano, ika sipwe uputiw sipwe mano, ina niwinin ach ewe tipis. Meinisin sipwe mano. Iwe ina ena niffang Jises a pwon, pwe ewe niffang esemuch ese tor seni emon aramas, nge a pwisin etto seni Jises Kraist. Iwe ina wewen, ena manau esemuch a pwisin feito seni ach ewe Samon Jises Kraist, ese feito seni emon aramas. Ena manau esemuch ese wor won emon me emon met epwe fori, nge wesewesen pwisin eu niffang seni pwisin Kot non Jises Kraist a ngenikich pwe sipwe kuna ewe manau esemuch. 1 Peter sopun 5, wokisin 10. Sopun 5 wokisin 10, a apasa, nge mwirin ami riaffou non ekis fansoun, ewe Kot mi ur ren chen, ika an tong, ewe a kor kemi pwe oupwe chufengen me Kraist, sipwe chufengen me io, me Kraist. Non an we ning esemuch, nengeni ewe ning esemuch, ewe manau esemuch, epwe pwisin aunusokemi chuk, kemi no, o anukuchara, o apochokuna netipemi. Iwe upwe awora ami nikitu non mettoch meinisin tori soponon. Iwe ena pwan manau esemuch Jises a fen ngenikich, nge ina pwata epwe wor ach nikitu tori ewe fansoun soponon. Ina wisach ina sipwe chok nikitu, iotek fansoun meinisin. Anneani kapasen Kot, tingor ach aninis seni Kot iteiten ran, awora ach ena connection ngeni Jises Kraist iteiten ran, pun ika esor iwe, how can we expect to get something? Epwe wor rech ika epwe, pun ena manau esemuch Jises mi apasa, sipwe me tongei sipwe pwan apwonueta met usun a erenikich. Iwe ina wewen, mi conditional ena manau esemuch fan iten kich emon me emon kich aramas. Esap ren ach foffor minne sipwe manau ren, nge sipwe akkomwa ewe nukunuk non Jises Kraist. Iwe Jises a apasa ika oua tongei, iwe oupwe apwonueta ekkewe annuk meinisin. Iwe ina ena manau esemuch Jises a apasa, iwe oupwe tapweto mwiri, mwarei ami irapenges. Iwe ena irapenges esap irapenges mi mecheres, nge mi fokkun chou. Ina pwata sisap chok eitati pouch, sa era, okay, Jises a fen mano fan itei, that's good enough. Once saved, always saved. No. Sia eani manau esemuch, iwe sipwe anganga met ena manau esemuch Kot a erenikich sipwe fori. Usun chok emon chon nikitu ne attau, pwan emon chon nikitu ne atake. Rese chok nonnom pwe re step out, feino won ar mota ika ar kokuan non ar atake, ra no nipwei me attaua met repwe niapini. Iwe ina usun ena manau esemuch, sipwe anganga pwe esap ren ach sipwe manau, nge ina uwan ewe nukunuk non Jises Kraist a ngenikich. Iwe ach manau esemuch ese nom ren emon, ren wan paron, ese nom ren ewe patere, ika ewe pastor, pwe a nonnom ren Jises Kraist. Sise wata ach nukunuk ren emon aramas epwe ngenikich manau esemuch, me nukun chok Jises Kraist. Amen. Iwe era ifa usun an epwe wor ai nukunuk non Jises, same thing, mi chok akoko fengen ekkan kapas eis. Ifa usun an epwe wor ai nukunuk non Jises? Ena nuku ika pwe upwe anneani non puken en Testamen Sefo, e kapas usun ewe nuku. Usun Noa, meinisin ekkewe soun re akkom mwach, ir mi wor ewe nuku. Non puken Hebrew sopun 10, ika 11, Hebrew 11. Iei ewe nuku, wewen nuku, pwe sipwe fokkun achefoua me ika nuku minne sia epinukunuku won Jises Kraist, pun ekkewe mettoch sise tongeni kuna. Pokiten ar nuku, ekkewe aramasen nom ra kuna ar iteoch me ren Kot. Ren ar nuku, ren ach nuku sia tongeni weweiti pwe masouen nang me fonufan ra fisita seni chok an Kot kapas. Iwe a feitiw won ruanu, an apinukunuk, nimu, an Inok, feitiw won wonu, feitiw an Noa, wanu, verse 8, an Abraham, nukunuk chommong, iwe era 11 era ren an nuku a tongeni wor noun Abraham, iei usun masouen nukunuk. Okay. Iwe pwan an Abraham nukunuk, Kot a ereni epwe asorata noun we anaemon. Ina masouen nukunuk. Abraham a feino. Iwe ika Kot a ereni kopwe feino, sipwe feino. Punuan ina ewe uwan nukunuk. Ika epwe tipwe mwaramwar ekiekich, iwe ina usun e pwarata ach nukunuk mi kisikis. Iwe pwapwan ach nukunuk sipwe put into practice. Ena nukunuk non Jises epwe wor, epwe fiti foffor, sipwe manau non Jises nge ewe nuku epwe, usun epwe exercise me. Ika sia exercise inisich sia pochokun, sia fokkun pochokun non ach angang non inisich. Iwe ach nuku sipwe exercise-ini pun epwe fokkun wor pochokunan me auchean. Era kose mochen anisi met upwe fori pwe upwe wor ai nukunuk. Iei usun ei nukunuk. Ei nuku esap ei mettoch sipwe chok era pwe sia chok angei ena nukunuk iwe that's it. Nge ena nuku a feito seni Kot, nge ach nuku, uwan ach nuku Kot, iwe me sipwe fori met a mochen, a erenikich sipwe fori. Okay? Sipwe anganga, ina ena epinukunuk. Ika epwe a wor emon, ai we nom Chuuk, emon a, ekkoch aramas ra kan, o pastor, kopwe no pun a no fotop kewe mai. A chok turutiw aramas ra chok eni. Iwe a chok nuku, o, ina, ina, ina upwe no, upwe no kinikineni. Iwe no ito ekkewe mai, use feino. Iwe, ai nuku me use fetan, iwe ese wor feioch ewe, upwe ani ekkewe mai feiochun. Iwe ina usun ekkewe, ewe nuku, sia chok era sia nuku non Kot, nge sise anganga, iwe ese wor feiochun ngenikich. Nge sipwe wesewesen nuku pwe mi wor emon Kot, pun ina ach ina osupwang, sipwe wesewesen nuku pwe mi wor emon Kot, i a fori nang me fonufan, iwe mettoch meinisin si fori, sipwe chok nuku pwe mi tongeni anisikich me tongeikich. Iwe epinukunuk, ach nuku epwe ei mettoch mi mamarita, nge marino. Pwe Jises a pwan apasa om nukunuk ika epwe usun en mustard seed, iwe that's it. Nge ika epwe ina epwe marino, iwe kopwe tongeni ereni ewe chuk epwe move seni eu chuk ngeni pwan eu chuk. Epwe ifa usun eu chuk epwe move ngeni eu nenian. Iwe ina usun ena nuku epwe wor rech epinukunuk non ach we Samon. Iwe epwe tongeni uwa ika mokutukut ach we nukunuk non ach we Samon. Nampa unungat, ina Jises epwe niwin sefan, iwe, mi wor ion a sinei ewe kunok ika fansoun, ese wor, ese fokkun wor. Pwan mo Jises, me napengeni sia chok afanafana Jises ese wesewesen pwan sinei. Nge ifa usun ren kich me ngang, ika en me ngang. Iwe sia chok nuku pwe Paipen a era pwe a wesen arapoto, a kan an epwe wareto. Iwe sipwe ma nuku, pwan ina uwan ach nuku pwe Jises epwe wareto. Nge sise chok sinei exact day or an hour, ina atun epwe niwin sefan. Sia fen era ekkewe mettoch meinisin me mwan, pwe met ena eu sign e mang nusun ewe kapas epwe tour ngeni aramas. Non Matiu sopun 24 wokisin 14, e apasa ewe gospel epwe preach, ewe kapasen Kot epwe afanafan ngeni unusen fonufan meinisin, Pun epwe fis pwe pisekin pwarata. Iwe, ewe fansoun epwe ne mwitir wareto. Non ewe Taniel sopun 2, iwe kapas usun ewe image, ewe pechen ewe niwos mi for seni pwun me mecha, iwe ewe fau a feito turutiw pechen ewe niwos iwe. Iwe sia chok witiwiti ena fau, ewe muun Jises epwe wareto, ina ena fansoun soponon, a kan an Jises epwe niwin sefan. Nampa 5, fan chommong ua iotek ngeni Kot fan iten ai osupwang, nge ese ponueni. Pwata ese ponueni ai iotek? Met wewen Kot ese tongei ika ese mochen ausening ngeniei? Sipwe sinei pwe an Kot tong ese nonno ngenikich an aramas tong. All right? Pun Kot a sinei mettoch meinisin. Iwe ika sia iotek fan iten met ach osupwang, iwe mi wor ekkana met sipwe fori. Mwen ach sipwe iotek, sipwe tingor omusomusen ach tipis. Pwe sipwe nimenimoch o tingor ach aninis pun Kot epwe ponueni ngenikich. Iwe mi wor sipwe era unungat aren iotek Kot epwe ponueni. Ewin, ika sia iotek, iwe a mwitir ponueni. Praise the Lord, ina mi och. Mi wor pwan iotek Kot ese ponueni right away. Pwe epwe tongeni era witiwitino. Sise sinei ena witiwitino, ina usun ena nuku. Sipwe chok nuku pwe sia iotek fan itan, no, ika mi ese ponu, iwe esap mi ponu. Pun Kot a sinei met popun esap ponueni. Iwe sipwe ne mo tou non break iei, iwe sipwe pwan niwin sefan, kinisou. Ewe kokkot fan itom. En ewe mi forata masouen noi. En ka ochufengeniei me non netipen inei. Ua mwareituk pokiten a amairu o amwarar om foriei. Om kewe foffor ra amwarar. Ua fakkun sineochuei. Chun inisi resap mon sonuk. Nupwen ua for nemonomon o kochufengen non ekkewe neni mi anonnon non fonufan, en ka fen kunaei. Nupwen esamo wor ununi. Iteiten ran manauei meinisin ka awora fan itei. Ra fen mak non noum puk mwen an resamo fis. Kon Fen sopun 139 wokisin 13 ngeni 16. Ewe watten chofona. Genesis sopun 3, wokisin 10, a apasa: Iwe ewe mwan a ponueni, Ua rong mwataten om fetan non ei tanipi, nge ua nuokus, pun ua seneno, iei popun ua op. Sisap fokkun tupuno ren ewe tefin, ewe a fen monnota non ewe sossorun, non ewe neni mi fokkun unusoch me ningoch. Non ewe sossorun, ewe fefin a pwata o a fetan non ewe kinamwen tinen akkar o popon asepwan, nge ese sinei pwe a fen feino fetanong non an Setan ewe sar. Nupwen Eve a neta, a chu meser me ewe tefin. Eve a sotuni me defendini Kot, nge ese sinei pwe a fen ono non an Setan ewe chunumi ika sar. Iwe pwan kinisou, iei ewe program, Pwipwi Souneng, a for seni ewe ach station non Agana Heights. Iwe Paipen a Apasa, ina ach ena program. Iwe noum chon uwei ei akkunoun kapasen Kot, ese pwan wor me nukun, iei Pastor Karameno, ifa a kan retire me chinnap. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun sia pwan awora ngenikemi. All right. Iwe, epwe soposopono usun ewe kapas eis ren ewe osupwang ren iotek. All right. Pwe sipwe wesewesen sinei ifa usun an Kot tongei kich me ponueni kich non fansoun ach kan osupwang. Iwe non Konupin sopun 4, Konupin sopun 4, wokisin 1. Konupin sopun 4, wokisin 1, a apasa, Kot, en chon peniei, kopwe ponueniei nupwen ua iotek. Nupwen ua nom non riaffou, ka fen anisiei. Kopwe umoumoch ngeniei o rong ai iotek. Amen. Iwe iei usun an King David poraus ren an Kot epwe anisi non an iotek. Iwe non ach iotek, Paipen a apasa me mwen ach sise mo kapas ngeni Kot, iwe i a fen sinei met ekkana sia osupwang won. I a, Paipen a pwan apasa, Kot a pwan sinei fite unounen mokurach me mettoch meinisin a sinei fan itach. Iwe ina pwata sipwe chok nuku non ach iotek ngeni Kot epwe anisikich. Pwan Konupin sopun 55. Konupin sopun 55 wokisin 1. Konupin sopun 55 wokisin 1. A apasa, Ai Kot, kopwe rong ai iotek, kosap kun seni ai tingor. Pwan iei chok iotekin ach kinisou, sipwe chok epinukunuk pwe Kot epwe ponueni non an weweiti me sinei. Ina pwata sisap nukunukumang, Kot mi tongei kich epwe fokkun anisi ponueni ach iotek. Fan ekkoch iotek ese ponu, ika Kot ese ponu ach tingor pun mi wor ekkoch mettoch. Usun ewe pwan sossot me ika pwe ese ponu ach iotek, iwe mi wor popun. Eni Kot a mochen sipwe nikitu, ei men nikitu a men auchea ngenikich. Sipwe chok nikitu, pun Kot a sinei inet fansoun epwe ngenikich ponuen ach iotek. Matiu sopun 21. Matiu sopun 21 wokisin 22. Matiu sopun 21 wokisin 22. Matiu sopun 21 wokisin 22. A apasa, ika ami mi nuku, oupwe angei met chok oupwe tingor non ami iotek. Wow. Iei ei kapas mi fokkun auchea ngenikich pwipwi souneng. Matiu sopun 21 wokisin 22 a apasa, ika ami mi nuku, oupwe angei met chok oupwe tingor non ami iotek. Amen. Iwe sipwe nuku, sipwe iotek, iwe epwe ngenikich. Iwe ina, esap kich sipwe ngenikemi ponuen ai we kapas eis pwe pwisin Kot. Sipwe search Kot non unusen netipach. Iwe Kot epwe pwisin pwan ponueni met ena sia osupwang ren. Fan ekkoch si iotek fan iten ach osupwang, ewe chok ika emon a iotek pun ese wor anan ika ese wor mon met epwe mon ngeni an osupwang. Iwe ai nuku ach osupwang, Paipen mi apasa seni ei men pwan chipwang. Paipen era ika emon e chipwang, iwe esap mongo ewe aramas mi chipwang. Iwe Kot e ereni Atam pokiten ewe ka fori tipis, iwe kopwe wesewesen tung me nonom. Pun e tung me nonom, iwe kopwe mongo seni om tung me nonom. Iwe kinisou ngeni Kot ren an tongei kich meinisin. Fan chommong ua pwan pwisin mefi usun ena kapas eis, nge ngang ua chok ngeni Kot. Nengeni pwan ren noun Abraham, nupwen an Kot we a kori Abraham epwene asorata noun we anaemon. I tell you, seni nge Abraham epwe pwan mo iotek, ika Kot we seni an Kot epwe anisi an epwe fangeno noun we anaemon. A chok ma fori ren an nuku. Ika met? Iwe won an nuku, Kot a pwisin ngeni emon lamb, emon sip a pwisin noun ewe fetin, iwe a neno, iwe a no angei ina an we asor. A siwini ngeni noun we anaemon. Iwe, mi chommong anen ach nukunuk Kot epwe anisikich. Iwe sipwe chok sopweno iotek, be faithful to the Lord. Iotek fansoun meinisin, titingor. Ina mo ika ese wor, iwe sipwe chok apasa, kinisou chok Kot. En ka sinei kana ewe osupwang, ese wor namoten emon epwe sinei nge en chok ka kan sinei. Ina pwata pwipwi sisap fangeta ach ena osupwang, sipwe chok sopweno iotek ngeni Kot epwe anisikich. Nge pwan non Matthew sopun 21 wokisin 22. Matthew sopun, Iwe sia wor non Rom sopun 12 wokisin 22, 12. Rom sopun 12, wokisin 12. A apasa, ami epinukunuk epwe apwapwa kemi. Oupwe nikitu non ami weires. Wow. O oupwe iotek fansoun meinisin. See? En key point oupwe achocho. O, feitiw won non 11. 11 a apasa, oupwe achocho ne angang, nge ousap chipwang. Oupwe angang ngeni ewe Samon seni unusen netipemi. Iwe, sisap chipwang, sipwe angang ngeni ewe Samon. Ifa usun ach sipwe angang ngeni ewe Samon? Mi chommong kana gift Kot a ngenikich. Niffang, niffangen Ngun mi Fel, sokkopat. Iwe me niffangen ach anisi angangen Kot a pwan pwisin ngenikich niffangen met sia fangeno fan itan, i epwe pwan pwisin niwini ngenikich met sia fori. Ami epinukunuk epwe apwapwai kemi. Ach epinukunuk, ach nukunuk epwe fokkun apwapwai kich. Oupwe nikitu non ami weires. Iwe non ach weires sipwe chok nikitu. Pwe mi wor fansoun Kot epwe ngenikich ponoun ach iotek. Iwe oupwe iotek fansoun meinisin. Iwe fansoun meinisin, non fansoun ranoch, non fansoun raningau, non fansoun osupwang, non fansoun mecheres, non fansoun mettoch meinisin. Sipwe chok iotek fansoun meinisin. Pun me ei manauen Kot. Iwe ina ei mettoch sipwe pwan weweiti me sinei. Ese ponu ach iotek pun mi wor popun me wewen Kot a sinei nap senikich. Kot epwe efeiochu kemi chon rongorong ren ena kapas eis. Iwe ngang ua chok pwan mochen support ei kapas eis mi pwan katonong seni ach ei station ren sipwe poraus usun ei men mano ngenikich aramas. Pun iei nesen mi chommong aramas ir mi ewe ngau ren mano. Nge sipwe chok nengeni eu simple equation, ifa usun an Kot forikich aramas. A mak non puken Genesis. Non Genesis sopun sopun 2. Okay. Genesis sopun 2 wokisin 7. Genesis sopun 2 wokisin 7 a apasa, ewe Samon a fori ewe aramas seni pun. Iwe a ngasangasenong non pwotun, iwe a winiti emon living soul. Wewen ei equation, pun kapach ewe ngasangasen Kot, ina ena spirit, chommong re wewe ngau ren ena spirit. Pun ena spirit ina ewe ngunun Kot, ina ewe ngasangasen Kot. Iwe a winiti eu living soul. Iwe, eu nesen mi pwan mi tam. Nge upwe chok ngenikemi pun a kon tam ach nesen. Ina usun nepoputan an Kot forikich, pun kapach ewe ngasangasen Kot. Iwe ika pwe a keimu ewe ngasangasen Kot seni ewe nifinsoun ewe aramas, met unusun? Ewe inis a niwiniti pwun. Iwe nupwen emon aramas a mano, iwe a chok asoso usun met Jises a apasa ngeni an ewe friend, Lazarus, a mano, a apasa a chok mour. Iwe ina usun ei men mano, eu chok mour. Mour ngeni ewe fansoun an Jises epwe niwin sefan, 1 Tesalonika sopun 4 wokisin 15 ika 16, 14 ngeni 16, a apasa nupwen an Jises epwe feito, ewe trumpet epwe sound, epwe tik, iwe Jises me noun kewe chon nang repwe feito. Iwe ina atun sipwe manau sefan, ekkewe ir mi nukunuk ra kou mano, pwan ekkewe mi nukunuk mi manau non ei fansoun. Iwe sipwe feita churi Jises non ewe kuchu nang. Iwe ika emon a mano epwe chok niwiniti pwun, sisap pwan chiwen ekieki met pwe a chok asoso. Ena spirit ewe ngunun Kot a niwin sefan ngeni Kot, nge ewe popon inis a niwiniti pwun. Iwe ese pwan wor namoten sipwe pwan ioteki me met pun a chok asoso ewe inis. Ese wor emon epwe era pwe iwe a mano iwe a no itiwit non pukatorio ika ian. No. Non eu neni mi kiroch. Paipen ese kapas usun ekkana. A chok aramas pwisin apasata nge esap ina met Paipen era. Pwe ei men mano eu chok asoso. Ese pwan chiwen wor met sipwe ioteki pun nupwen ewe ngunun Kot a tou seni emon aramas, that's it. Ika emon mi tipis, a mi tipis non soponon puken Pwarata. Ika emon a tipis, a chok mi tipis, tipis chok. Nge ika ewe ngunun Kot a tou seni ewe aramas, nge mi etiwa Jises Kraist, mi omusan tipis ren ewe chan Jises Kraist, iwe ewe aramas a kuna manau esemuch non Jises Kraist. Iwe ina usun pwipwi souneng, ami chon rongorong, pwe ei men mano eu chok nenien asoso. En spirit, en ngun epwe pwa aramas re kuna Setan, nge esap ngunun ewe aramas. Ika ke nuku pwe ewe ngunun ewe mi mano a pwa ngonuk, iwe for sure kopwe kuna pwe Setan epwe winono. Nge esap i ngunun ewe aramas, pwe ena ngun Paipen a apasa usun spirit, ina ewe Spirit of God, ina ewe breath of life an Kot. Iwe a tou senikich nupwen ach mano, iwe sia chok witiwiti nupwen an Jises epwe niwin sefan. Iwe ina usun ei men mano, ei mano eu nenien asoso. Sipwe asoso, pwe sipwe asoso seni weiresin ei fonufan. Nge ewe inis a chok witiwiti waroton ach we Samon Jises Kraist. Kinisou chapur, Kot epwe anisikich meinisin. Kinisou, God bless. Sia iotek. Maing Kot Semem non nang, sipwe wareto kinisou chapur ren pwan wesochunon om kapas sia pwan share ngeni aramas non ei fansoun. Kose mochen kopwe ne kan nimetikich pwan anisikich pwe sipwe tongeni weweiti om kapas, pun om kapas epwe emwenikich non ach manau tori fansoun om niwin sefan. Iei ach epinukunuk kopwe mwitir wareto Jises, pwe sipwe ngaseno seni ei fonufan nenien riaffou me tipis. Nonokich, anisikich pun ach nukunuk epwe fakkun mamarino non Jises Kraist. Pun ina uwan ach nukunuk, ewe manau esemuch soponon ka fen fokkun ngenikich non Jises Kraist sipwe angei ewe manau soponon ei manau. Kinisou ren om pwan ponueni ach tingor ren fan ekkoch sise pwan weweiti ifa usun om ponueni ach iotek, e chok ka kan pwan sinei ach osupwang meinisin, ke feiochu ewe chon kapas eis, pun epwe pwan menemenoch, pun en kopwe pwan pwisin kan anisi otongei. Pwan ina usun ren kich meinisin, non itom Jises sia tingor ekkei meinisin. Amen. Amen, amen. Amen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen A Apasa. Kinisou chapur ren om fansoun ngenikich ikenai. Sia fokkun iotek pwe ach chiechi fengen non an Kot kapas epwe feioch, eu mettoch mi murinno ngonuk ika kich meinisin. Fitikich sefan next week, 4 kunok 5 ngeni 6 nekunion. Sipwe pwan sopweno ach kaeo fengen kapasen Kot. Kinisou chapur, sipwe pwan chusefan next week. Kene pwan nom, Kot epwe fokkun efeiochuk.